Chunstá go bh chóirde is mis OMP agus siad é leirhas agus an leir ag a bhasling ó ná Fiche nó Fiche le Colm ó Ceallacháin agus tá rá chanúsach jaarcéalte le Colm ó Ceallacháin leite gom hana agus bhíos sul go mór leis an uairscéal seo. Go háirithe nuair ag an tú an clúdach sin go alíonn an clúdach an sin ní má ra seo bhíon imol clúdach pleisteach ná an cúdach pleisteach bheith techt an glúdach ach tá an alíonn an níos. Agus cadatá gceiste seo saoire na bliana na 1969 tugtar trúr ó gánach le chéile ar thrána iarthar chorcaí trúr a nachrítar a saoil ó bhain ar hagan an carú duine ina measc garbhach an ghinearáil. Agus tá sé seo uairscéil dystópachán tá sé lunathe san am cathú agus nu rudí is má heilm faoin uairscéil ná na gnéisi sin den scéil amháin le cén suchaí atá ag an éireann seo agus sin tá scéal grá an freisin agus tóirí an reinfá rudí an I dús an leir hí me cappa go méid a raibh beganín bhreas go raibh an prós cinelín ag rálam seachas ag léirúm cad bhí atóirliú an sin nuair a hiigimid beganín faoi gharbhach an ghinearál agus an taileach sin tá sé sin sima ach tá sé ar nóscoil tá elementí éagsúla den scéal a lonítar ná sin éag tá sé sin scéal grá i go amháin agus ní agam an bhuiisiad an sráhan an scéal aráig héasca ó chuid go chuid nó brehan chuide níos beo ná chéile mata chéile sin. Ach hain is brala uairscéilte is táipacha is brala an taulaíocht a gahan sló agus is léir raibh lán saoíocht i gceistin seo tórlíonn rudaí tá tamla is le leir ach tórlíonn rudaí eisteacha chuirtar scebhle ar an bobbal nó deirtal le choirlítar dómh gandul isteach a geantar faoile agus hain sé sin ach an sin tá rud an hálíonn leh garbhach an ghinearál is stoilm go sé siúd i ceapa gur féidir leis inal dríochtúil taistil am nó rud éigen a chruthú as glasarí agus turnapi agus mé tá sil go mór le seo ag ceapa go méid go bheitach sé dhéanamh ach is gealtachas a bhí an agus bhí díma arm nach bheitach sé sin dhéanamh. Is mála uairscéilte mar sin is mála míad a bheitán tá saoíocht an tá bháilí tá saoíocht a gceistin seo ná mar tá in glór uairscéilte eile mar sin tá sé le mula ar mén sin tá prós an jaas tá scéal simúil ach Peter nach raibh sé díreach chomá is a bhíos agsúil nó is a bhíos a ceapa bunathair na gghearcéalt. Is talm gur mó a haíonn na gghearcéaltalum ar nó tá sé bhád níos deacra uairscéile scríomh ach se han sé lom ach beidir go méid ar an dara thuairscéil le Colm ó Ceallacháin i léamh le lán soltahaantas mar ní is gom cad é bhí an bhí cuid den scéal bhreis sé ar nós gur scéalta éagsúla a brúch le chéile a bhí gceisle uaireanta nó greibh is fearr dair le PC ortha den uairscáil ná mar dair le PC eile. Ach ar nómán an stop sin faoi éireann a bheith an fithe taíonn sé do éir a bheith mar an fiú Ián is mó ar dain agus bulscoireacht agus imaglú agus pólíní rúnda agus daoine bheith a dúirt go prisún as meas le thuirt don ghinearál nó do haileach an ghinearál. Bhí sin ar fad an simú agus bhá méid sult as an blééis sin.